ni tin ISUA NEN ngai thatu zong te tuk chhuat nuam vek ule tukin zinga tana kan ngai to ho tur chu ISUA Hming lam hi Damlote tan Damna ani hlasiam tu chuan ISUA Hming asang bira lea le van chunga angin le mishingin an bia ramhoi te dan hlau bok ti na lo soya ISUA Hming lam hi awa thatak em ramhoi te dan hlau ISUA Hming hi ilam se langu o tunlai kan zoramin ramhuai la si ti vel thon thu te kan boi puina sa ema ma se heng zong hen kan lal ISUA hi an hlau em ani ISUA Krista hlau tu te chanchin ai chuan zoram hian ISUA chanchin hi ngai ven tak takang umiang a Hming hi aro puya Damna na tling to kani Isu Davida fapa min khongai ro ti au kha abul vela omten an khappo in a au na sale zual sawa ISUA na lo shia ati damta ti damakan omdu chuan ISUA au na sat angai ve tlat ISUA Hming lama Damna puan na sat apoi mo boka kanin tong trai sakton hi a hlok em rual hian lal ISUA kha keima ni kan inti dam theinan ama kha a inti dam theilowa kan tan kan ai o in athitop mai ni chuwangin ISUA Hming hi aro puilut tuka a Hming hian kan na te hi hawila ISUA wangin ti dam kan ni tin Damna puang veze lila keima nge po hian voitam tak ISUA Hming hi keima in tong trai Damnan kalo mang to thina ni ISUA Hming hi aro puilut tuka aro puizia kan thesel donani ISUA hi alhulu tuka tun ai hian zoram mi puite hian pathian in min pek kan lal ISUA hi tharau Damna taksa Damna hausakna khamuan na choi moya omna hlimna nunna ramhuai no chwa theina ani zia shein ISUA Hming hi kan buaina kong eng kima mang thiamila mimal chungkwa ko shan khotlang khuvel buaina chinfelna na thaber ti hi sia ilang tun ai hian kan van boi puina sadon tak em Krista ISUA Hming hi Damna na tling to kani ti shatu lopung zel ro se ngai thatu nangma nge po kha tuna hian na in nei kha ISUA Hming in inat na kha kaphuara ina khalodam fikro se idam na puang la ika ngei khan ISUA Hming in dam na puang ro le ring ro irin chuan pathian ro puizia i muzual ze lang ma na tidam tu ISUA kha la pangai renga apangai reng fowa satuanin danglam long tidam tu ISUA lalpan mal somvek cheuro se vangin thorim